badin alaka kishini alaka hinana ka barka alaka ke loni kala ba min be alaka hina ala na toy ibn al-qayyim alayhi ladilikan damadafo anga aqitula ako konani be ko be farkolo bana o konani gale o ye kuma chamai o flana o ye snogo chamai o sabana o ye dumini bakay dumini chamanke annanina o ye kafo nyogonya chamai ako wa konani warebe o be farkolo fasa ninga bayelema o folo o ye hami o flana o ye dusukashi o sabana o ye kongoy nanina o ye shinyanayi wa ko konani warebe o be adamadi nyada bonya banki dogoya mogo bolo o folo ye wiya foye nango ngalontige wa o flana ye malo baliyai o sabana o ye nyiningali chaya ani sosoli damateme ka soro amakeni doni wa o nanina ye wali jugu keli ka bangi ako wa kunani warebe o be adamadi nyen noroya ninga ibonya sigi mogo bolo ningi gashi sigi mogo bolo o folo o ye ala nyesranya yi o flana o ye laydu fay wa o sabana ye fonsereya yi nanina o ye maloya yi wa ko nani be ki akili tugula o be adamade garsege bonya ningi garsege fere o folo o ye shinyana sali alay wa o flana o ye yafanyini ala fe dugutla mafe o sabana o ye sadaqa boy nanina o ye ala kusmani tilikun folo la fajiri sal kofe ani tile labana lanzara sal kofe ala ka famu yadi nen ima ka an nafani ni ladilikan nunu ne yeni ndima iki yera nafani ayen badin nyake Allahu kason wa nasiri ma ifanaka ke Allahu kason iki balma ani balma nyogondo nafani ayi alaka here keneni kambe wati wore